Yawqgar yawqghaq navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq-eu aryamq tiq yamq aqduimaf par za-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif garkawv deuq-anr sharnoeq sharsawr dzawgeuf aryamq tiq yamq parya baqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq aqduimaf Haqgar sanqbof yawhuiq nyiq lafkhoer janoeq jasawr yaf-euq ma. Heugar durni iqnan khawfni Haqgar sanqbof yawhuiq nyiq yawzaq 10-anr nae 19-anr keuvni taef-aer aqduimaf sharnoeq sharsawr-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Dzeur yaf-eu garkawv deuq aqyuif aqnyir maqya haw-euq nar khawfni, Facebook heu-euq lafkhoer maqaer, YouTube heu-euq lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir deuq parhaw pov-ir nya mae de. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq Haqgar sanqbof yawhuiq nyiq yawzaq 10-anr nae 19-anr keuvni aqduimaf haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Jarlif heu tsanr lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nymr nga gui ma. Sanqpaq Daqlir uvlanr-eu nyiq khof tiq khof bala ghoe siq tiq siq 24 nan-anr Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawq Haqgar jawrgar tiqpov par oekeuv-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Pirma deuq-anr dawq heudeuq narhaq-awr bi sharnoeq haw. Tsawrhaq tiq ghaq shaqjir lawr-euq yur-awr, paerkhanq nae daeqkaq-awr yurghae-eu aer-awq. Khoernar, kaqmur maqaer, janrjaf taq-euq dzar maqaer, aqgaf ja uir maqaer, saqloq tsir maqaer, dzar tiqjeq-anr paerkhanq khoerkhanq nae ya lavciv shaw nar, khar lavciv-euq dzar khoer shawrlar ta lor laer narhaq-awq. Dawq khoerdawq narhaq ngae, maqngeur-a laer pirma deuq aer-euq mae. Khoernar, Haqgar heulof-aer par narhaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na shirtaq-euq jeq-anr toeqciv nar, maqshawr-eu tsawrhaq pyeuf-ir-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq dzar khoerdeuq-anr toeqciv nar, dzar khoerdeuq maqshawr-eu dzar pyeuf-ir mae lor laer narhaq ngae, ngeur mae laer pirma deuq aer-eu mae. Khoernar, Haqgar aer-eu, Mirkhanq heukhanq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq hawr-eu aqyawfmaf nae kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf khoergar dur mae laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf nae kharlawr kharshaer-euq jeq dawqtawvluf maqshawr-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawmaf uqduq tanqnymr nymrma tsovmuiq-eu ardanq maqbae khoerkeuvni, nawmaf khoertav aqjox-aer keuvle-euq garkawv maqnoeq duq-a siq lor. Caerpyur nyiq muir anr ma laer nawmaf noeq-eu khawf, tiq muir taef-aer anr-eu maqngeur-a lor. Aqgaf ja uir 100 tsaf danq ma laer noeq-eu khawf, 40 tsaf taef-aer danq-eu maqngeur-a lor. Nawmaf nae kharka taq-eu jeq bi cawv-ir jir-eu laer, lanr duidui-eu jaqlaer hawr-eu uqyaer arsiq deuq ngar pyaeqghae lef-eu khawf, nawmaf nuima maqpar lar-a. Iqnan bala ghoe siq tiq siq 24 nan heu nan-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq dawqpaeq gawq ghaq-eu arnan mae. Iqnan nae danqbae-awr maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar nga laer hawtaq-awq. Nawmaf dzaq-eu caer maqpar anr-aer, aqgaf bawvduv, siqguq arbawr, arka uv arbawr hawr-eu saqloq arbawr heudeuq arsiq maqsiq le dan-euq khawf, nymq-mr nae danqbae-awr nawmaf-anr ngar guiqlanq bif-eu ma. Heu-aq, Haqgar sanqbof yawhuiq nyiq yawzaq 10-anr nae 19-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf maqhaw siq khoer, aqduimaf sharnoeq-eu gharduq yawjeq majeq garkawv heulof-aer bi sharnoeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq, gar yawmuiq tiqjeq-aq nav-anr mrhaw-euq jawr taef-a aerlawq. Yawjeq majeq aerngae, uqduq tanqnymr tsov gar pyur damq naeq-eu maqngeur nar, irsaqyaq deuq-anr cawba-eu laer pyur damq naeq-eu maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-euq nymr bi puiv dzae-euq mirnae, tsawrhaq khoerghaq-euq nymr-anr yawfjir-anr cawba-eu gharduq pyur damq naeq bifnaeq haw-euq jav taef-a. Aryamq khoeryamq lafkhoer nawq nae cawba-euq baqda mirnae, nawq-euq nuima lafkhoer aqjox-aer noeqlar-eu nya. Myaq tiqpav nuima lafkhoer nuikhanr shir taef-a yawqhar yawqha. Maqngeur nar, ngaq nae cawba heu-aq pyur heumyavni ghae-eu baqda mirnae, yawqhar yawqha nuima huiq-eu jeq jir ni javlar taef-a. Heugar durni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawfni heulof-aer mae. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma tsovmuiq luf-eu mae. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lavsav luf-eu mae. Aryamq teu yamq lafkhoer aqyawfmaf huiqdui dui-eu gar mq-anr mrluf ngae tiqjawr, aqyawfmaf yawqhar yawqha nuima huiq-eu Miqyaer-anr ngaer-eu nuima anrlar-euq mae. Teubaqda mirnae, garkawv heukawv iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu laer ghae-eu uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq laer taq-euq ma. Noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jawr paw ghoflar-awq laer garkawv kawv ma taqtaq-euq ma. Teumirnae, Jarlif tiqdeuv sar-iq tiqdeuv aqduimaf-anr aqgeu jeq laer toeqmaeq naeqlaf-eu nga laer haw-awr nae dzawgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq pirma deuq-anr narhaq-eu gharduq, garkawv nyiq kawv jav-eu mae. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bi narhaq-eu laer, garkawv khoer nyiq kawv aqjox-aer nga, aqgeu gar jav-eu nga laer haw-a ngae tiqjawr, yawbae tiqkawv-aq, yawzaq 12 lafkhoer anr-eu mae. Aqjox-aer narhaq-euq nga laer aernar, tsawrhaq tiq ghaq shaqjir lawr-eu yur-awr, paerkhanq nae daeqkaq-awr yurghae-eu aer-awq. Khoernar, kaqmur maqaer, janrjaf taq-euq dzar maqaer, aqgaf jav uir maqaer, saqloq tsir maqaer, dzar tiqjeq-anr paerkhanq khoerkhanq nae ya lavciv shaw nar, khar lavciv-euq dzar khoer shawrlar ta lor laer narhaq-awq jeq. Khoernar, pirma deuq aqjox-aer nga aernar, maqngeur-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq yawbae tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq aqjox-aer narhaq-euq nga aernar, yawzaq 13 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq na shirtaq-eu jeq-anr toeqciv nar, maqshawr-eu tsawrhaq pyeuf-ir mae. Tsawrhaq khoerghaq dzar khoerdeuq-anr toeqciv nar, dzar khoerdeuq maqshawr-eu dzar pyeuf-ir mae lor laer narhaq ngae, pirma deuq aqjox khofnaeq nga aernar, ngeur mae laer aerkhof naeq-euq mae. Aqgeu jeq-anr aermawf nga. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mrluf-eu gar khoer, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma tsovmuiq-eu gar khoer, aqyawfmaf-aq, iqbaxzaq pyeufluf-eu mae. Aqyawfmaf maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer aqyawfmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr tsovmuiq luf-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma khoer-anr tsovmuiq luf-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma muiq-eu shawr-eu uqduq tanqnymr khoer, aqyawfmaf tsovmuiq luf-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-euq mawrdo khawfni shawrlar taef-a laer noeq-eu mae. Aqyawfmaf-anr muiq-eu tsawrhaq deuq, aqyawfmaf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar taef-a laer noeq-eu mae. Heugar durni yawjeq majeq heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqnymr aqduimaf mirtsaq heu khoertav COVID 19 laer aer-eu jav nga. Yawjeq majeq aer ngae tsawrhaq nyiq ghaq jawr-eu nga. Tiq ghaq nga laer ngeur nar COVID 19 nyawq nga. Tiq ghaq nga aernar jawrshar dov-eu tsawrhaq nga. Aermawf-eu tiqjeq-aq, jawrshar dov-eu tsawrhaq heughaq nae aqyawf har ceuq ceuq-awr nae, heughaq-anr bae ceuqnaeq ngae tiqjawr, heughaq lof-aer COVID nargawr nyawq-eu tsawrhaq heughaq jawrshar dovlar taef-a lor. Mar, jawrshar maqdovlar nya. Aerkhawfni COVID 19 nyawq-eu heughaq aqyawf har ceuq ceuq ngae heughaq-anr ceuq nyawq ngae tiqjawr, heughaq jawrshar dovluf-eu khawf, jawrshar maqdov ni pyeufler mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu khoer muiqdui dui-eu gar deuq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf muiqdui dui-eu gar khoer-anr mr-eu baqdanae aqyawfmaf-anr yawmuiq yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf larni maqmr nya. Aqyawfmaf muiq-eu gar mr-eu baqda mirnae aqyawfmaf-anr muiq-eu tsawrhaq bipyeuf larni maqmr nya. Khoerlof-aer maqjanr nya. Yawzaq 14 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Khoernar, Haqgar aer-eu, Mirkhanq heukhanq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf nae kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf khoergar dur mae laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf nae kharlawr kharshar-eu jeq dawqtawvluf maqshawr-a. Uqshoe ngar aer dzeur yaf lof-aer, aqyawfmaf Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma mrluf-eu mae. Aqyawfmaf gar hmq-anr mr-eu baqdanae aqyawfmaf-anr muiq-eu shawr-eu tsawrhaq bipyeuf larni maqmr nya. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq bipyeuf larni maqmr nya. Uqshoe ba aer-eu lof-aer, nargawr aer-eu teu-aq, nar-eu gawr-eu jeq heu-aq, tsawrhaq tiq ghaq-anr nae tiq ghaq-anr nyawq-ir nya mae. Aerkhawf, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq heu-aq, ngar yawmuiq jawrshar dov-eu baqda mirnae, ngaq-euq gardzer dzawr-eu ghaq-anr khawfni khoerghaq yawmuiq jawrshar dovni, khoerghaq khawfni yawmuiq jawrshar dovlar nyani maqmr nya. Teumirnae, heugar dur-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, noeqluf-eu mae. Ngar Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma tsovluf-eu mirnae, ngar muiqdui dui-eu gar hmq-anr mrluf-eu baqda mirnae, ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar shaw ma. Ngar aqcawq tsawrhaq navmaqtser maqgar dzaeq-eu tsawrhaq pyeuflar ma laer nuima lafkhoer noeq-eu mae. Nuinoeq heu hmq-anr aqyawfmaf noeq-eu baqdanae, Miqyaer-euq maeqshi iqbax mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq maeqshi aqyawfmaf iqbax mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawzaq 14 lafkhoer arsaq saq-eu pawdzer dzaq-anr jov-aer taq nga. Aqyawfmaf nae kharlawr kharshaer-euq jeq dawqtawvluf maqshawr-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae mr-euq muiqdui dui-eu jeq khoer-aq, aqyawfmaf nae mr-euq khoer-aq muiqdui dui mir-a. Teumirnae, ngamaf nae mr-euq muiq-eu gar hmq baqdanae ngamaf-anr muiq-eu shawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar mae laer noeq-eu mae. Heu-aq Miqyaer maeqshi maqtsaq-eu mae. Aqjeq mirnae nar, uqshoe ba yawzaq 14 lafkhoer aertaq-eu, aqyawfmaf kharlawr kharshaer-eu jeq dawqtawvluf maqshawr-a. Aqjeq mirnae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawfni maqshawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf sharnoeq sharsawv dzeur yaf-euq ma. Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr, Miqyaer-anr naqbaf tiqtaq-awr yawdaef daef ngae tiqjawr, aqduimaf-euq lafkhoer ghaq baq-eu jeq javlar mae. Tiqpov aqnav Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, ghawqmyani mr khawf laf khawfni, Kalizaq armaf armur maqhuiq maqbaer lar, maqngeur nar Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq maqmyaf-eu baqdanae ghaq baq-eu jeq javlar nya mae. Heu taef-aer maqngeur. Iqnan aqduimaf Miqyaer gar mr-eu baqdanae Kalizaq armaf armur ghaqkhav lar, Kalizaq armaf armur baerlar, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer ghaqkhav lar, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer siqnya lar, aryamq teu yamq lafkhoer aqduimaf yawkhav khav-aer yayanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf maqyanr nar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lof-aer, ngaq nae mr-euq gar heu-aq muiqdui dui-eu mae. Ngar gar heu mq-anr mrnya baqda mirnae, ngar yawmuiq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-eu ma. Ngar aqcawq navmaqtser maqgar jeq ma laer noeqlar nya-eu mae. Heulof-aer durni iqnan, aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lof-aer maqya ghaeni yayanr-eu mae. Iqnan nawr Miqyaer-euq gar lafkhoer damq-eu jeq mr ngae maqaer, nawr Miqyaer-euq gar lafkhoer laejae-anr mr duidui luf ngae tiqjawr, aqduimaf yawkhav-aer yayanr-eu mae. Ngar mrluf-eu gar heu-aq, Miqyaer ngaq-anr bimr naeqlaf-eu mae. Miqyaer nae ngaq-anr zmq naeqlaf-eu mae laer yawqhar yawqha nuima taqnyir-eu lafkhoer, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer sharnoeq-awr nae yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lof-aer, ngar gar yawmuiq jeq mr-eu baqdanae, gar khoerdeuq baqdanae ngaq-anr muiq-eu shawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae laer aqduimaf maqya noeq-a. Yawhaiq 15 16 lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqgeu jeq-eu garkawv mawrlar nga laer aernar, aqyawfmaf-euq khoertav kadzaq kardawr-eu jeq mr ngae tiqjawr, aqyawfmaf nae noeq-eu lof-aer ghawqmya jeq maqkeuvle nya, ghawqmya jeq maqkeuvle nya. Khoertaef-aer maqngeur, aqyawfmaf shaq-eu jeq ghawqmya jeq javlar-eu mae. Khoer-aq aqjeq mirnae la? Aqyawfmaf Miqyaer-anr maqnoeq keuv-eu baqda mirnae mae. Heu-aq Miqyaer nae bimr naeqlaf-eu, Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu gar mae laer aqyawfmaf maqnoeq mawrnya-eu baqda mirnae mae. Teumirnae yawhaiq 17 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf nae kharka taq-eu jeq bicawv-ir-eu laer lanrdui dui-eu jaqlaer hawr-eu uqyaer arsiq deuq ngar pyaeqghae lef-euq khawf, nawmaf nuima maqpar lar-a. Nawmaf nuima maqpar lar-a. Miqyaer aqgeu jeq-anr geufmawf-eu nya dawq teudawq-anr aqduimaf yanar ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-euq nuima parlar gar geufmawf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-euq nuima noeqpov noeqpar gar geufmawf-eu mae. Aerkhawf ni yawhaiq 17 lafkhoer heugar aertaq-euq, nawmaf nuima maqpar lar laer, teubaqda nae aqjeq nga, shaq-eu zanq-eu jeq aqyawfmaf khoertav bi keuvle-euq khoer-aq, yawmuiq jeq bidov lar mawf-eu baqda mirnae mae. Aqyawfmaf nuima bi noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrpaw bi ghoflar mawf-eu baqda mirnae, Miqyaer mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aer-eu, nawmaf nuima maqpar lar-a laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Aqjox-aer nuima maqpar lar-eu nga. Aqyawfmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma tsovmuiq-eu khoer, gar khoerdeuq-anr mrluf ngae tiqjawr, ngamaf heu-aq muiq-eu gar heu-anr mrluf-eu ma. Teubaqda nae ngar-aq muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Miqyaer-anr maqloq laer aermawf-eu mae. Yawnymr nymr laer aerlef ngae tiqjawr, Miqyaer-anr maqloq. Aqjeq mirnae nar, ngar mr-euq gar yawmuiq heudeuq baqdanae ngaq-anr muiq-eu tsawrhaq bipyeuf lar nya-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, dawq heudawq-anr taqngaer de. Miqyaer-euq gar maqaer, muiq-eu gar tiqjeq nav-anr mr ngae maqaer, Miqyaer-euq tsawrmyanr lafkhoer nae mr ngae, aqduimaf heulof-aer mr-eu khawfni, Miqyaer-euq gar mr nga laer-aq, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq gar jawr nya-euq mae. Miqyaer-euq dawqpae taeqni aqduimaf yawdaef maqdaef ni jawr nya mir-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, garkawv heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf sharnoeq luf ngae tiqjawr, aqduimaf Miqyaer-anr bae mrnaeq-eu gar aermawf maqngeur de. Aerkhawfni, Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer mrnaeq laf-eu la laer aer-eu garkawv-anr tafler-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-anr bae mrnaeq-eu maqngeur. Aerkhawfni, Miqyaer aqduimaf-anr mrnaeq laf-eu jeq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni yawdaef daef-eu, Miqyaer-anr naqbaf tiqtaq-awr yawdaef daef-eu jeq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawqnan yawqnavluf aqduimaf-euq iqbax noeqpov noeqpar mr-awr yawdaef yadaef-eu mae. Khoernar, 18 hawr-eu 19 lafkhoer dawq nyiq dawq jav-eu mae. Iqnan nae danqbae-awr laer, nymq-mr nae danqbae-awr laer yawzaq 19 lafkhoer aertaq mae. Aqgeu jeq aer nga, ngar guiqlanq bif-eu ma. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae mrtaq-euq iqbax khoerdeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer byaqhaw naeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yamawr ngae tiqjawr iqbax noeqpov noeqpar-euq mae. Khoerngae Miqyaer aqyawfmaf-anr naeq-eu, iqnan nae taf nar, nymq-mr nae danqbae-awr nawmaf-anr ngar guiqlanq bif ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr bishar noeq-eu gharduq, iqnan ngar yawdaef daefluf-eu maqaer, nawr yawdaef daefluf-eu maqaer, Nawr maqaer, ngar maqaer, Miqyaer-euq gar lafkhoer maqaer, aqduimaf mr ngae shar ngae, aqdui nae maqmuiq maqdzaq-eu jeq, iqbax-eu jawf-eu lafmr taq-eu deuq-anr taef-aer aqduimaf sharnoeq-eu maqngeur. Aerkhawf ni, aqduimaf nae mrluf-eu yawmuiq gar heudeuq baqdanae aqduimaf nuima huiq khar za-awr, Miqyaer-anr taqnyir-awr, aqduimaf yawqhar yawqha taqgur-awr, yawqhar yawqha taqhuiq-awr nae yawdaef daefluf-eu deuq pyeuf lawr nar, yawhaiq 17 lafkhoer Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, nawmaf nuima maqpar lar laer aertaq mae. Aqduimaf nuima parlar nyani, noeqpov noeq parlar nyani, aqduimaf sharnoeq-awr, aqduimaf guiqlanq shar-awr, Miqyaer jawr paw ghoflar kar-eu laer, iqnan yawqnymr nymr lar ghae aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma.